Si alguna vez no te dan la sonrisa esperada, sé generoso y da la tuya. Porque nadie tiene tanta necesidad de una sonrisa como aquel que no sabe sonreír a los demás. Por eso, hoy, elige la felicidad. Cada mañana cuando despiertes, elige la alegría, la felicidad. Siente la libertad de poder seguir cometiendo errores y elecciones. Pero hoy elige sentir la vida y no negar tu humanidad, sino abrazarla. ¿Sabes qué día es hoy? Hoy es el gran día para ser feliz. La vida pasa muy rápido. Agradece por tener un día más de vida. Un día más para corregir errores. Para sonreír y disfrutar los momentos. Hoy tienes un día más para hacer lo que quieres. La vida te sonríe. Aprovéchalo. Hoy es momento de dejarlo todo atrás. Es momento de abrir tu corazón. Es momento de amarte. De ser feliz a pesar de todo. Es momento de bailar. Cantar. Reír. De descubrir otros mundos. Y de saltar todos los muros. Es momento de abrir los ojos. De exhalar el pasado. De respirar el presente. Y sanar tu alma. Dale tiempo al tiempo. Buena cara a la espera. Sonrisas para el dolor. Paciencia para el éxito. Para las noches tristes la luna. Para los ratos felices el sol. Para la esperanza las estrellas. Para la belleza tu mirada. Y para la vida el corazón. Amigo mío, te daré un consejo. De vez en cuando detén la búsqueda de la felicidad. Y simplemente sé feliz. No busques la felicidad. La felicidad está dentro de ti. No al lado de nadie. Deja de buscar la felicidad en el mismo lugar que la dejaste o perdiste. No sigas buscando donde no la encontraste. Porque sabes bien que allí no está. Feliz es la persona que ha aprendido a admirar. No a envidiar. Sonríe. Y la vida será más bonita para ti. Y para esos que iluminarás con tu sonrisa. No eres grande por lo que tienes, sino por lo que das. Cuidar de ti mismo es la primera y más importante de tus tareas cada día. Quien te quiere en tu otoño, en tu invierno, y se enamore de tus ramas sin hojas. Sin duda esa persona merecerá tu primavera. Si encuentras a alguien que conozca de memoria todos tus errores, tus defectos, tus debilidades, tus puntos flacos, y, sin embargo, siga pensando que eres increíble. Esta es la persona que merece estar a tu lado. El mundo hay que fabricárselo uno mismo. Hay que crear peldaños que te suban, que te saquen del pozo. Hay que inventar la vida, porque acaba siendo verdad. Si eres capaz de sentirte feliz cuando estás en soledad, has aprendido el secreto de ser feliz. La felicidad es esto. No sentir que debes estar en otro lado, haciendo otra cosa, siendo alguien más. Lo que admiras del otro es tu potencial. Lo que criticas del otro es tu debilidad.
Decir lo que sientes no es más que leer en voz alta lo que el corazón escribe. Cuando alguien habla a tus espaldas, está en el lugar correcto. Detrás de ti. Vivir para los otros es una regla de la naturaleza y de la vida. La vida es buena cuando tú estás feliz. Pero es mucho mejor cuando los otros son felices gracias a ti. Por esto los ríos no beben su propia agua. Los árboles no comen sus propios frutos. El sol no brilla para sí mismo. Y las flores no esparcen su fragancia para ellas. Porque es una regla de la vida. Cada vez que sonríes a alguien, es una acción de amor. Un regalo para esa persona. Una cosa hermosa. ¿Sabes, amigo, cuál es el arma más efectiva para ser feliz? El arma realmente efectiva es la risa. Saber ser feliz con lo que tienes. Eso es riqueza. La felicidad que se vive deriva del amor que se da. Sé tú e intenta ser feliz. Pero sobre todo, sé tú mismo. Porque entonces serás feliz. Lo más difícil es encontrar la felicidad dentro de uno mismo. Pero lo imposible es encontrarla en otro lugar. Pensar es difícil, por eso la mayoría de la gente prefiere juzgar. Emocionarse por la felicidad del otro es ser feliz 2 veces. Recuerda, la gente más feliz no es la que gana más, sino la que da más. Cuando alguien te quiere de verdad, desea que sea feliz. Quien aprende de sus caídas, se equivoca menos. La vida no siempre son trenes a los que hay que subir. A veces son estaciones en las que hay que bajar. Recuerda esto siempre. Cada quien tiene su propia historia. Vive tu vida. Que la vida del otro ya tiene protagonista. La persona correcta te va a hacer sentir, vivir y darte cosas que ni siquiera sabías que querías. Y todo sin que se lo pidas. Solo por verte feliz. Nunca olvides esto. La persona que vale la pena realmente es la que toma en cuenta tus sentimientos. En cada escalón de la escalera de la vida aprendes algo. Solo sigue subiendo. Paso a paso. La vida es mucho mejor cuando haces y dices lo que te da la gana, sin tener que mentir, ni agradar a nadie, como un hipócrita. Si te ofenden, no te ofendas. Solo saca conclusiones. La inteligencia te permite ganar discusiones. La sabiduría, no tenerlas. Ser feliz no se trata de tener, sino de ser. Cuando sientas paz en tu vida, te darás de cuenta que has tomado las decisiones correctas. El bien se hace, pero no se dice, ni se anuncia. Y las medallas no se cuelgan en el cuello, sino en el alma. Sé amable siempre. Todos estamos un poquito rotos. Y merecemos empatía y felicidad. Inclusive tú. Ama. Porque cuando amas, estás usando el poder más grande del universo. Ama a tu familia, a tus amigos, tu pareja, a la vida, la naturaleza,
Ama como si solo tuvieras una vida. Ama como si fueras a morir mañana. Mereces ese amor que siempre intentas darle a lo demás. Ama aunque no siempre es correspondido. Ama sin importar si te aman a ti. No todos te van a decir la verdad. Pero no importa. Sé honesto tú. Aunque no todos quieren verte triunfar. No importa. Porque tú triunfarás. La sonrisa es una bienvenida universal más allá de las fronteras. Vive la vida que amas. Y ama la vida que vives. Sonríe sin cámara. Ayuda sin interés. Y ama sin condiciones. Haz lo que te gusta. No lo que creas que les gustará a los otros. Hazlo hoy, no mañana. Agradece siempre. Porque un corazón agradecido es un imán para los milagros. La felicidad no es un tema de intensidad, sino de equilibrio, orden, ritmo y armonía. La felicidad no depende de lo que nos falta, sino de cómo apreciamos y usamos lo que tenemos. Agradece lo que te regala la vida. No pierdas tu tiempo buscando riquezas, sino experiencias. Porque lo único que te llevarás de este mundo es lo que llevas en tu corazón. Y lo único que dejarás es el amor que entregaste. La belleza es poder. La sonrisa su espada. Y la risa el veneno para el miedo. Cada vez que una puerta a la felicidad se cierra, inmediatamente se abre otra. La felicidad aparece cuando lo que piensas, lo que dices y lo que haces están en armonía. Suelta todo lo que no te deja avanzar y llénate de fuerza, confianza, amor propio, fe y muchas ganas de ser feliz. Ser feliz es vivir agradecido de quién somos y de lo que tenemos. Simplemente eso. No dejes que se te escape el tiempo y empléalo en ser feliz a tu manera. Piensa que solo estás en esta vida para una breve visita. Por eso disfruta de cada minuto y de cada instante. No te preocupes por lo que no puedes cambiar. Asegúrate de no perderte el olor de las flores a lo largo del camino. No hablar mal de nadie es la mejor forma de hablar bien de ti. Mejor vivir con un te acuerdas que con un te imaginas. Ser uno mismo es el mejor regalo que te puedes hacer. Además, es gratis y te hace libre. Si quieres comprender la palabra felicidad, tienes que entenderla como recompensa y no como fin. Si alguien te destruye un sueño, la vida te enviará quien te construya otro nuevo. No le muestres el mar que llevas por dentro a alguien que no sabe nadar. Si supieras realmente cuán corta es la vida, nunca jamás perderías ni un momento. Trata al elogio como al perfume. Huélelo, pero no te lo comas. La sinceridad no mata a nadie, pero hiere a muchos. Amigo mío, por favor, recuerda esto. Nunca te encariñes con lo ajeno, para que después no sufras por lo que no es tuyo. Ama, porque la única solución de la felicidad es siempre el amor. Por eso ama con todas tus fuerzas,
con todas tus ganas. Valora mucho esas cosas que hacen que tu corazón sonría. Son las mejores cosas de la vida. No esperes nada de nadie. Solo de ti. Así cuando recibas algo, será un precioso regalo. Hagas lo que hagas. No mientas al que te escucha, ni decepciones al que confió en ti. No regales cosas. Regala emociones y sentimientos. Son los regalos más lindos de todos. Los que nunca se olvidan. Aprende a distinguir quién merece una explicación, quién solo una respuesta, y quien absolutamente no merece nada. Y así, y solamente así, ganarás salud y felicidad. Al que es feliz se le nota. No critica. No envidia. No juzga. No traiciona. Se dedica simplemente a ser feliz. No hay magia más grande que creer en ti mismos. Si puedes lograrlo, puedes hacer que cualquier cosa suceda. Si el día no ha merecido la pena, es porque estás acumulando sonrisas para el mañana. Una vez, alguien me dijo esto: cuando puedas eliminar de tu vida el temor del futuro y borrar el recuerdo de un mal pasado, serás feliz. Nada más cierto. Cuando la vida te presente razones para llorar, demuéstrale que tienes 1001 razones para reír. Asegúrate que tus decisiones te hagan feliz a ti, aunque no les gusten a los demás. Todo se hace mucho más fácil en la vida cuando existe amor. La alegría es oración. La alegría es fuerza. Es amor. Es una red de amor con la cual puedes atrapar almas. Hay dos maneras de vivir tu vida. Una como si nada es un milagro. La otra como si todo es un milagro. El dolor es menor cuando alguien nos hace sonreír. Vamos más lejos cuando alguien sujeta nuestra mano y cree en nosotros. Somos más fuertes cuando nos sentimos amados por alguien. Valora a las personas maravillosas cuando las tengas, y no cuando las pierdas. Quizás conozcas a algunas y aún no te has dado cuenta. A veces no apreciamos el valor de un momento, hasta que se vuelve un recuerdo. Por eso disfruta cada momento y vívelo con ganas. Disfruta y valora lo que tienes. Agradece lo que has logrado. Eso es la felicidad. Ser importante es cosa del ego. Ser feliz es algo del alma. El mundo es más bonito cuando se comparte con alguien todo lo bueno que recibimos. Si quieres ser feliz, tus pensamientos han de ser felices. Solo así encontrarás la verdadera felicidad en la vida. Nunca cambies algo bueno por algo mejor. Porque cuando descubras que tenías algo bueno, lo bueno, quizás ya habrá encontrado algo mejor. Enamórate primero de ti y de la vida. Luego, de quien tú quieras. Date tiempo para pensar, para amar, para escuchar, para dar, para sentir, para apreciar, para experimentar, para ser, simplemente para vivir. Un día te levantarás y no habrá más tiempo para hacer las cosas que siempre quisiste. Por eso, hazlas ahora.
Preocúpate por los que tienen menos que tú y descuida. El universo se preocupará por ti. Disfruta cada minuto de tu tiempo, porque el tiempo no regresa. Lo que vuelve es solo el arrepentimiento de haber perdido el tiempo. Sé siempre amable con los demás. Las palabras amables no cuestan nada y valen mucho, porque son como caricias del alma. El truco está en desear lo mejor para los demás, con sinceridad y de todo corazón. El resultado es tu felicidad y tus éxitos. Dedícate a pintar sonrisas en la vida de los demás. No hay arte más bonito, ni más reconfortante. Tu grandeza no depende de lo que tienes, sino de lo que das sin esperar nada a cambio. Al final entenderás que recibiste lo que entregaste, que te amaron como fuiste capaz de amar. El verdadero amor es cuando se entrega sin esperar nada a cambio. No solo eres responsable de lo que haces, sino de lo que no haces, de lo que no defiendes y de lo que callas. Que tus sueños pesen más que tus excusas. De eso se trata. La gente buena tiene algo que no se vende ni se compra: la conciencia tranquila. No te ates a nada, ni dependas de nada, porque nada en la vida es tuyo. Disfrútalo mientras puedas, para que no sufras cuando no lo tengas o se tenga que ir. Recuerda, eres eso que provocas en los demás: alegría, amor, ilusión o tristeza. Tú eliges qué quieres ser. Atrévete a caminar, aunque sea descalzo, a sonreír, aunque no tengas motivos, y ayudar a otros, sin recibir aplausos. No dejes que el ruido de las opiniones de los demás te impide oír tu voz. Irse de algunos lugares también es cuidarse. Alejarse de alguna gente también es protegerse. Cerrar algunas puertas también es quererse. Siempre habrá alguien que dude de ti. Solo asegúrate que esa persona no seas tú. Si no te quieren, acéptalo y sigue tu camino. Siempre habrá quien te bese mejor, quien te valore mejor y quien te ame mejor. No le temas a quien te dice lo que piensa. Témele a quien solo te dice lo que quieres oír. Si das mucho, es porque eres mucho. Nadie da lo que no tiene. No busques. Mejor déjate encontrar. Al final las grandes experiencias suelen venir así, por puro antojo del destino. Hay dos formas de ser engañado: creer lo que no es verdad y negarse a creer lo que es verdad. En lugar de buscar lo que no tienes, descubre qué es lo que nunca has perdido. La única forma de sentirse satisfecho es hacer un gran trabajo. Y eso solo es posible amando lo que haces. Si aún no lo has encontrado, siga buscando. No te detengas. El tiempo no vuelve atrás. Por lo tanto, planta tu jardín y adorna tu alma en vez de esperar a que alguien te traiga flores. La acción más pequeña es mejor que la intención más grande. No hay palabras más hermosas que nuestras acciones.
cuando te sientas mal. Mírate al espejo y verás que esa persona que ves necesita de tu apoyo y solo tú se lo puedes dar. Disfruta cada minuto de tu tiempo, porque el tiempo no regresa. Lo que vuelve es solo el arrepentimiento de haber perdido el tiempo. Siembra flores y cosecharás fragancia. Siembra cariño y recogerás amistad. Siembra sonrisas y encontrarás alegría. Siembra la verdad y recibirás confianza. Siembra amor y obtendrás felicidad. Cuidar de ti y hacerte feliz es trabajo tuyo y de nadie más. Entiéndelo. Hay cosas que solo puedes dártelas tú mismo. Nadie más. Sigue tus sueños y el universo abrirá puertas donde solo había paredes. Más vale reír en una choza que llorar en un palacio. Disfruta tu vida mientras luchas por lo que quieres. Vacía tu bolsillo para llenar tu mente, que después tu mente llenará tu bolsillo. No te hagas pedazos por mantener a los demás completos. El silencio y la sonrisa son dos armas poderosas. La sonrisa resuelve problemas y el silencio los evita. Agradecer nunca pasa de moda. Tampoco corresponder un favor. Vivir feliz es vivir. Ser infeliz es subsistir. Si estás contra la pared, rompe la maldita pared. Esfuérzate, no por ser un éxito, sino por ser de valor. Nunca ocultes tus gustos raros. Siempre habrá otro raro que piense que eres genial. Tus acciones demuestran de qué está hecho tu corazón. Soy Jorge y te doy un consejo. Si lo que te hace feliz no lastima a nadie, entonces continúa haciéndolo. A veces es necesario que la vida nos sacuda con fuerza, para darnos cuenta de que el tiempo que nos queda no es para malgastarlo, sino para tratar de ser feliz. Pon tus límites y no te preocupes, porque siempre hay una persona que se va a enojar, la misma que se beneficia cuando tú no estableces ninguno. Por tu propia paz. A veces es mejor seguir como si nada, como si nadie, como si nunca. Quien sabe lo que vale, sabe lo que merece y no necesita de engaños, ni sonrisas hipócritas para ser feliz. Nunca estarás solo. Si estás acompañado de nobles pensamientos, a quien te desee el mal, deséele el bien, porque cada quien ofrece lo que tiene. Ser bueno no es ser idiota. Ser bueno es una virtud que los idiotas no entienden. Mantén siempre la cabeza fría, aun cuando tu corazón esté ardiendo. Conviértete en esa persona que quieres encontrar y verás que hay miles de personas buscándote. Gracias.